Asla. Şu üç Levent'i tutuklayıp kazıklara bağlayın. Kale nasıl fethedilirmiş hepiniz göreceksiniz. Kardeşim! Bir de haddini bil. Ben devletim, devlet. Sen devlet değilsin. Yardım etmek gerek. Defolup gidin ordugahımdan. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sen bütün ordunu üstümüze salsan onları vermem sana. Hücum! Sizi kuşatmadan men ettim. Geride duracaksınız. Yemin olsun ki kılıçlarımız susmayacak, gemilerimiz durmayacaktır. Haydi yiğitler! Bundan sonraki düşmanlarımız daha çok, mücadelemiz daha çetin, savaşlarımız daha büyük olacaktır.